So my people, no be small fight wey just burst. Na, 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 na. Hey! This Edochie family are full of drama. Yes, my people. Dem as a family, dem be drama as a whole. Hey! The big, big ones just dey act like say dem sabi wetin dem wan do, but inside, inside, dem no know wetin dem just dey do. Judy Austin don really put confusion for inside this Edochie family. Ah! What a big shame. But nevertheless, make we still dey see as the matter wan carry be o, because my people, the wetin I wan report now, the case I wan carry drop for una table now, na the issue wey Judy Austin don get with Aunty Rita. Hey, hey, hey. But don't worry, I go give una all the full gist because my people, the gist okpo, e plenty. But let me welcome you all back to my channel at Gist Central, where we give you all the latest gist and update on top the entertainment industry. So if you haven't yet subscribed to our channel, please do subscribe by clicking on that subscription button in front of you. Don't forget to also like our videos. Come under the comment section and comment if you have anything you want to say as regarding to this particular news. So guys, make we go down to the main gist, like wetin no carry us come here, because I dey always drop better better gist carry come give una. So my people o, wetin happen between Judy Austin and Aunty Riri? Rita Edochie o, yes. We know say Rita Edochie, she don come out o, she dey always come out. She don make am very clear and known say she and Judy Austin, dem no fit pass the same road, dem no fit pass the same way. Like, if this person dey come this other way, the other person go gats turn around and move on, because these two persons are now sworn enemies. Rita Edochie say she no wan use her eye see Judy Austin because of wetin Judy do to May Edochie. She no dey even consider for Yul o. Who she is considered about is May Edochie, because she feel say May no deserve all wey Yul Edochie dey do to am. And Judy Austin sef for no put body, knowing fully well say Yul Edochie dey married. My people o, so many persons dey talk say whether Judy Austin na the first woman wey dey ever marry second wife, abi say most people don do worse things than Judy Austin. Yes o, my people, that one no be lie. Plenty people don do am. Plenty people don, no be Yul Edochie and Judy Austin be the first person to dey do this second marriage or polygamy thing. No, but the thing na be say e no lead or dem no escalate the matter reach that level. Dem no escalate the matter wey be say Yul Edochie come turn im back for im family. No, even if say most of them dey with the man, wetin dem want na just say make dem chop from the man. At the end of the day, dem go still make the man dey together with him family. The man no go look away from him family o. He no go divorce him wife, knowing fully well say him wife no do am anything, my people. Na that one dey really pain me o, because I no just see any trace wetin May do wey make or wetin go warrant Yul Edochie go cheat on him wife. I no just understand, because May no frustrate am like him talk. For one day, she no frustrate am, she no give am any form of headache. In fact, if you look for May page, she dey always show Yul Edochie love. She dey always do am this, do am that. But now, hey, Yul Edochie, na him be the thing, like, wetin him do May, e no good at all, at all. So, make we go back to the matter wey be say Rita Edochie and Judy Austin enter better fight. So, my people o, as dem dey talk, dey say Rita Edochie and Judy Austin, dem no be good friends at all, based on wetin happen o. So now, Rita Edochie don talk say anywhere wey she see Judy Austin, say she go make sure say she go teach Judy Austin the lesson of her life. Say that jazz wey she dey use against Yul Edochie, by the time she beat am up, say that jazz go comot from Yul Edochie eye. Hey, my people, no be small thing o. Na Judy Austin dem go beat, na Yul Edochie the jazz go fall off comot. Hey, what a big word, eh? My people, no be small fight o, no be small fight at all wey dey happen now between Rita Edochie and Judy Austin. Rita now don go meet pet o. don tell Pet say make Pet warn Yul Edochie, say make Pet warn Yul Edochie to warn Judy Austin, say make Judy Austin dey clear off im page, because Rita now don talk say people don dey come in for im DM o, people don dey come in for im DM, dey insult am, dey give am all sort of names. People don dey drag am, tell am say make im leave Judy Austin alone. My people, everybody get im own freedom to talk. Everybody, nobody dey restrict anybody from talking. So now Rita Edochie now don tell Judy say make Judy stay clear off im path, say make im dey do im own thing, say make im no dey come out for on top im private chat dey come insult am. Say if im wan insult am, if im wan talk to am, make im come in, make im do am publicly the way she dey do am publicly. Yes, so say make Judy Austin no come im DM, make im no him and im fans o, or whatever people wey she dey mobilize, say make dem no try am o, make dem no carry their own madness enter im personal handle, because if dem try am, say she too, she go show dem craze, she go show dem madness. My people o, this one na another grade of drama wey wan just play for inside the Edochie family. But we go still dey dey watch. I go still dey here dey give una all the updates wey dey happen, because no be small thing wey wan happen between the Edochie family. Hey, wahala no go end, my people. Like I talk o, wahala no go fit end, because e don be like say Yul Edochie don talk say na fight wey im dey want for this im family. Rita Edochie don tell am say nothing go ever make am, nothing go ever make am o, make im accept Judy Austin. So my people, make I just chip in one gist give una. Rita Edochie don talk say at that initial stage when the thing dey happen, say Judy Austin dey always carry himself go meet Rita, based on say dem dey inside the same Nollywood movie, and she too, she no think am say Yul Edochie go fit dey cheat on im wife, but she bin don dey get suspicion o, say Judy Austin go do this, or based on the closeness say Judy Austin don dey get with Yul Edochie, not knowing say some things don dey go down. Like, yes, so Yul Edochie and Judy Austin are getting down on different levels. Hey, so now Judy Austin dey always come give am, Judy Austin dey always buy gifts give am o. Now she come dey feel say maybe Judy Austin na good person. Hey, not knowing say Judy Austin get hidden agenda or plans. Now Rita now come dey come out to come dey slam Judy Austin, say e no go ever support am, say nothing go make am support Judy Austin at all, at all. Say no matter the good wey Judy Austin wan do, say no matter anything wey Judy Austin wan do, as long as say May Edochie no do anything to Yul Edochie, and the thing come lead to the death of their son wey be Kambili, wey make am 2 months yesterday. Yesterday make am 2 months wey be say we lose beautiful, intelligent and handsome Kambili in the cold hands of death, just because of the recklessness and the indiscipline of Yul Edochie wey be the papa. Yes, so and Yul Edochie no even do anything. He no do any memorial, nothing, nothing at all. Wey he just do, he own na to just dey carry Judy Austin picture and him own picture dey post up and down for on top social media platform. My people o, the matter, e don dey carry K-leg. Like, the whole issue now, e don dey turn out as deadly as it is, because very soon now we go dey hear say dem don dey throw spiritual powers up and down. No be today wey dem start, but now dem go do am openly o, as the thing go dey show physically on wetin go happen. So now Rita don talk say no matter how e be, say she and Judy Austin, dem no go ever dey close. They can never be together, because Judy Austin na person wey dey walk in the path of darkness, na person wey dey walk in the path of unrighteousness, say she no go follow that kind person. Say see Judy Austin wey dey claim say she love Jesus Christ, she love God, but still yet o, Judy Austin still dey do all the mumu thing, all the evil evil things wey she dey do, wey lead to the death of Kambili Chukwu. Hey, and also May now wey don dey cry, wey don dey face a lot of things just because of say Yul Edochie leave am comot. My people, no be small thing o, but anyhow, anyhow wey the matter wan be, despite everything o, Yul Edochie and Judy Austin don talk say dem go dey happy o, dem go dey happy, because one day, one day o, karma go come out and Judy Austin go come out come cry. She go come out come confess at the, like, on public, the humiliation wey Judy Austin go face, no be small thing. It is great. And also, Judy Austin go gats explain give everybody why she do the things wey she do. So my people o, this matter, e don dey turn out so so bloody. Very soon we go dey hear of scores, and I go dey here dey give una all the latest gist and details for on top this Edochie matter. Now, na Rita own we carry for hand o, and Rita don talk say she no go rest, say she go continue dey fight Judy Austin until Judy Austin go come out, until Judy Austin go leave Yul Edochie alone. So guys, na the news I carry come give una, make una stay tight. Hope you guys are enjoying your new month. So I'll be leaving you guys here. Thank you and God bless you. Bye bye.